Uba siboniseke Thank you, Jesus. izicaka zikaThixo. Sibonise omama nodade. Sibonise ulutsha lonke nabantwana beSunday School egameni Nkosi Yesu. Amen. Siyabulela kakhulu bantwana ngokuba uThixo aphinde asinike elinye ithuba lokuba sizohlala endlini ebizwa ngegama lakhe. Kwenye yezinto esiyifundileyo kwibandla lokuqala phaya kwi-Acts chapter 2 verse number 42 namazwi athi babe nenkonzo ababeyenza bekhuthalele ukuhlangana behlephula isonka behleli futhi nakwimfundiso yabapostoli. Akhona amandla alapha ekuhlanganeni kwabangcwele. Nawe xa into yakho ipholile, uba uyayiva into yakho iseyaphola, xa usuke weza ebazamaneni iyavuseleleka. So kubalulekile kakhulu ukuhlangana njengoba iBhayibhile siyala ithi ingawuyizela uhlangana njengabanye. Ngibonga kakhulu. Amen. Ndikulo msebenzi ke ukufundisa ngabantu abatsha okanye kwinkonzo yokufundisa okokuba sithi na uhlala endlini kaThixo njengabantwana bakaThixo abazelwe ngokutsha. Izolo ke sikhankanye intsusa nonobangela wokuba sibe silapha. Sathi ke xa sibeka i-salvation i-relationship between man and God through Christ Jesus, the only mediator between man and God. Yes. So we are here as per the invitation of Christ. Xa uYesu esithi isandunoma yini nibulaleyo enisiba umthwalo damaniluphuma ebethetha into ma uyasithanda uYesu. Yonke ndithi ke le nto luthando lukaThixo oludluqonda into esisondeze apha. Sikwebeshwe ngothando, sikhwetshwe uthando lukaThixo. Sivuleke izolo ntoba olu thando lukaThixo luyamangalisa ngoba lusuke lulungele inkcitha yezono zethu. UThixo angabisabona ububi bethu, abone ukulungisa bonyana wakhe. And olu thando lusiphathele isepha ehlamba ihlambulule izono. Igazi likaYesu ke elinamandla. Kodwa omnye umuntu uthi xa ethetha ngesepha athi uyazi isepha, uyayibona isepha le iyayazi umsebenzi wayo. Kodwa isepha ithi zisebenze ube nento yenzayo wena. Ngoba xa uyijonga ungayithenga uyibeke phaya isepha soze wenze umsebenzi wayo. Andiqabule xa esithi noba ungasebenza efemini eyenza isepha
awusoze ube clean ungakhange uthathe isepa uyifake emanzini ungene uhlambe. Ithini lelo? Ithi ungaba khona phakathi kwethu futhi uyihambe inkonzo udeske uyi-own uthi inkonzo yakokwenu okanye uthi inkonzo yami, kodwa ungakhambe uhlangane leli khasi likaYesu elihlamba umuntu limhlambulule. Awuzukwazi intoba ube clean. Into encedayo intoba umamkele uYesu abe inkosi yobomi bakho, ngoba ekuthandile wena, nawe uthando akuthande ngalo lukhule to a point yoba umthande ngalo. Namhlanje ke kufuneka siqwalasele ke uba izibhalo zithini ngoluthando. Izolo sithethe kamnandi ne, sathetha nge-love relationship. Amen. We have a love relationship with God. Beniyazi ba uThixo akanathando nje. God is love. God is love. Uthanda noba akafuna uthanda, because i-nature yakhe uthando. Xa ufunda iimpawu zothando kulaa ncwadi yamaKorinto okuqala chapter 13, ubona i-character kaThixo. Iqatyulwa indawo ethi uthando alugcini, does not keep the records of wrongs. Ngibona uba nguThixo nyhani lowo, ngoba iBhayibhile yam neyakho ithi uThixo izono azixoleleyo uziphosa kwelo libala, zithi qelele kuwe njengempumalanga nentshonalanga. Akalibali uThixo, wazi zonke izinto, kodwa ikhona into uThixo ayilibalayo, zizono azixoleleyo. Amen. Azixolelwe izono zingavunywanga. Niyandiva abantwana? Amen. iBhayibhile ithetha ngexesha izinto ezisothusayo ezithi kuba sithi sinasono siyazikhohlisa, inyaniso ayikho kuthi. Umbuzo uthi ngosisindiso esinje sisenothwango xa sithi sinasono siyazikhohlisa. Impendulo ikhona ithi uba sithi sizishiye wethembekile uThixo ukuba sixolele. Anganele uzusixolela, asihlambulule kuko konke ukungalungisi. Malibonke igama lenkosi. Amen. Manje sithileni amaBhayibhile wethu ke apha kule ncwadi ka-1 John chapter 3. Umthetho wami ke ufuna ni-understand. Ngesibele ngokuyana local evangelist kwakuthiwa xa ixesha lifutshane kuthiwe manditsile ngaphambili ngoba ndizawuthi qhwi ivesibele ikhaba ibholi yezibhalo. Uhambe kwahamba ngalahlekwa nguloo mlilo, alahlekana neso sakhono. Ndiyabona ke zinto zendlela. Ndicela ke sifunde uthando namhlanje. Sihlale phi? Emthandweni. Funda chapter 3 verse 1. Chapter 3 Yes. Number 1. Bonani uthando
Chaza sisi wami. Awaliyaphila linamandla. Lizwi lakho eli. Leli wabiza ngalo ekuqaleni ukukhanya kwabakhona. Mangase sithi uMoses ebhala, uNkulunkulu namandla emhlabeni kwakusenyanyeni selubala. Kumnyama naphezu kwamanzi enzonzobila. Ngezwi lakho wabiza ukukhanya kwabakhona. Siyakholwa ukuthi inkosi namhlanje linako ukudala. Egameni likaYesu Kristu. Thetha ngalo Nkosi izwi lakho ebusuku. Sincede ngoKristu Nkosi yethu. Praise the Lord. Now then, ayincedi into ibekho kodwa ungakwazi ukuyibona. Namhlanje sithi qini ngoYohane esithi bonani uthando olungaka asenzele lona uyise. Uyazi uThixo angeke uzibone izinto zakwaThixo ungazityhilelwanga. uThixo une-culture okanye unendalo phaa kuye yokuba asivule amehlo sibone uthando olungaka esithandwe ngalo uyise. Ngoba uthando is something very tangible. Umuntu ufuna ulubona uthando, andithi? And umuntu ufuna uthando uluphatha. Love must be tangible. Amen. Uthando umuntu ufuna ukulijoja. People want to smell love. And abantu, they want to taste love. Abantu, they want to feel loved. Amen. Yeah? Amen. Love is something very emotional. Ayonto eyomileyo nje uthando. Hayi, uthando luyinto ephathekayo. Luyinto ebonakalayo. Luyinto onokuyichukumisa uyive ngesandla sakho. Now ke ngokuthi ke lo mbhali bonani uthando olungaka asithande ngalo uyise. Ngamanye amazwi, vulani amehlo nibone uthando uThixo asithande ngalo. Adluleke ngoathi elokuba kuthiwe singabantwana bakaThixo. Uthando lukaThixo luthi lawungena kuthi ludale inature kaThixo apha kuthi. For that matter, we were created in the image and likeness of God. But the enemy, the thief, came to steal that nature of God, to steal the love of God from us, while sheer hatred. Kodwa ngiyamthanda uYesu uthi, I have come that they may have life and have it more abundantly. The enemy keeps on destroying and killing abantwana bakaThixo, and ubabulala behleli ngokubaphuca le nto esithi yimfana uThixo. Uba umtyolisela liba imfana uThixo, nawe xa ufika esipilini uzibone umbi, ungaziboni ufana noThixo. But thank God uYesu came to restore the nature of God in us. If God is love, Christ came to plant in us
the God nature. Apha ngaphakathi kwethu kukhule imfano uThixo. Sithi besele somile kodwa atyali imbewu yothando uYesu. Now, uthando ke lukaThixo lungumangaliso ngoba lusenza sibe ngabantwana bakaThixo. Lusenza sifane noThixo. Sicinge njengoThixo. Yeah. Xa simanywe noKristu, uKristu uvela atyale apha kuthi ubuthixo bakhe. Yonke abantu uPawuli ngemilanga ebhalela abantu abaseFilipi yayithanda kula ncwadi yeBhayibhile intsha uchapter number 2 verse 5 bantu ongasifundela nisekhona enkonzweni. Amen. IBhayibhile lisekhona. Amen. Khawufunde kwesasixhosa kuthiwa nguNonqo chapter 2 Philippians chapter 2 verse 5 ithi chini masaba akakunonqo nakwezi phone zenu ukunegama endililandelayo pha njengoko nimanywe noYesu Kristu, izimvo zenu mazifane nezakhe. Balumele ndileke igama lokumanywa njengoba nimanywe noKristu. Le nto yemfano uThixo kuthi yenziwe kumanywa noKristu. Athi ke ngokombhalayo izimvo zenu mazifane nezakhe. Ngamanye amazwi, xa uthe wamanywa noKristu uya kuncipha wena, kuya kukhula yena, nezimvo zakho ziye zincipha zisiye kupheleni kudominate ezakhe. Amen. Amen. So oluthando sithandwe ngalo uThixo kuthiwa bonani uthando lukakhe athe uyise wasithanda ngalo okokuba sibizwe ngoba singabantwana bakaThixo. Senzi abantwana bakaThixo sigcalwe uthando lukaThixo. Ngimthande lo mbhalo xa ethi zintanda. Uthi wawuthandwa nguThixo ufumana igama elitsha zintanda, sitsho isiXhosa zintanda. Wawuthandwa nguThixo ujika kuthiwe xa ubizwa kuthiwe apha esiNgesini ithetha nge-friends. Ithi dear friends. uYesu uthi nina nizizihlobo zenyaniso. So siba zizihlobo zenyaniso kuThixo ngoKristu Yesu. Ngokumzabana uthi zintanda. Iyasisi ayikabonakala into esabrayiyo kodwa into esiqiniseke ngayo yi-one, yinto yoba xa evela lo osithandayo My God. nathi sizawuvela sifane naye. Hallelujah. Xa evela esemkakawini nathi sawuba lapho kobo bukhakhawu bakhe. Isizathu yintoni? Sitsalwe lothando lwakhe ngoba simanywe naye. Ngoku xa evela uKristu Yesu nathi sawuthini? Sawufana naye. Into yobabonakala into esokuba yiyo uyabona ke
banenkonzo abayenzayo leyo bahlala bezihlambulula, Hallelujah. bahlala bezenza nyulu kuba naye njani enyulu. Hallelujah. Ngamanye amazwi funeka le mfana uThixo igcwale, ngoba uThixo enyulu nathi ngenxa yoba sinethemba loba xa evela sawufana naye. Sinenkonzo apha emhlabeni yokuhlala sizenza nyulu. Hallelujah. Yeah. Oh my God. Praise God. Ngoba naye njani Enyulu. enyulu. Amen. Yo, ubunyulo. Uyazi ubunyulo bantu abatsha kunento obuyenzayo bukutsalela intsikelelo ezikude busondeza uThixo, and ubunyulo bubuyisa izinto ezalahlekayo. Hallelujah. Khumbula mncane, yonke le nto mthatha kaThixo ndibuyisa laa mfana uThixo yayilahlekile Amen. phakathi kwezinto ezazinikwa felefele noThixo. Xa ikudala umntu iBhayibhile wathi wabasikelela. Amen. Wabasikelela. Singabantwana bentsikelela. Let's go. Ngoba Thixo, ngoba xa sihlala sizenza nyulu sitsala isikelelo. Hallelujah. Kanjani? Hey. Cacisa Mshumayeli. IBhayibhile yam neyakho phamade kwaloyo Hey. abahlambuluke inhliziyo Hallelujah. ngoba bazambona Hey, Jesus. uThixo. Yabazalwane, God. ithemba elethwa okwangoku awabona into sokuba yiyo, kodwa sinethemba liqinile loba xa ivela sawuthini, Sofana la. kodwa uzambona kanjani Oh. ungahlambulukanga Sophia, Jesus. inhliziyo. Oh my God. Jesus. Blessed, ndiyayithanda phantsi ngesi blessed, Hallelujah. ngoba le nto ethi unololo abantu abanamhlanje abasazi isiXhosa, kodwa xa uthi blessed usikelelekile ubusisile. Umntu ohlambuluke inhliziyo. Hey. Sophia. What kind of a blessing? Ayomoto, ayohamba beplane, ayomali, kodwa i-blessing yokuba uhlambuluke inhliziyo leyo bombona uThixo. Oh my God. Thank you, Jesus. Othe imini ethetha nomqondo wakhe wathi umntu akandibona phila. My God. Ungabona uThixo uyafuduka ebuntwini, uphile uThixo, Amen. uThixo bekuwe nawe bekuye, Amen. awunawuphila ubona uThixo uphinde uziphilela. Hayi khona ikwazi kwenzeka loo nto. Oh yes. Hey. Wathi umbona uThixo ngenxa yokuhlambuluka kwenhliziyo yakho uyaphela umuntu, kuvela uThixo. Le profesi ethe ndiyitheni ngoThixo izaliseke. Hallelujah. Hallelujah. Ebantwana funeka uyithande le ncwadi, Hey. ngoba xa uyithanda le ufumana i-identity yakho. Hey. Sophia. My God. Noba ilizwe bakhe bakupeyinta ipicture uthi ayindim lo suka ayindim lo eyam i-identity lakho. Ngingalibazisa kodwa le nto le ethi
My God. Hallelujah. Praise the Lord. And the benefits of you, the death, don't tell it together. My God. Hey, Jesus. Ithi iBhayibheli lesisifesi Hey. inhliziyo ingozi kumnini. Hey, Jesus. Nangona ke ngathi asenze experiment sikhupha inhliziyo sikhonye ngabona umuntu edlula inhliziyo yakhe enenhlungu ngoba iphethe izinto ezingafani nayo. Sasenjonga simbeka kodwa ngayikhanyela athi ayoyami athi ayoyami adlule sihlale umuntu engenanhliziyo ngoba ububi buhlala athi-ke isilumko sakwaThixo nasintweni zigcinwayo lolosa inhliziyo yakho ngoba kulapho amathande obomi aphuma khona. Inhliziyo le isitovu inhliziyo yole nto funeka uhlambuluke inhliziyo. Uthini inhliziyo? Hlambuluke. Now, when God has deposited His love in your heart, uphuma bonke kuthiwa into ngoquwe nofezela phuma lonke lo rubbish ephantlizweni iphume yonke ngokufuneka ugcwale luthando lukaThixo enhliziyweni yakho kuphume zonke izinto ezichasene noThixo. My God. Mangesiza why uThixo edeposita uthando lwakhe kuthi. Why basa why bandike mkuyapha ungayichaza ngaloo ndawo tsiba ufunde pha kwalapha phaya kula verse number 11 kuno verse 11 Verse 11. Ngokuba le yintshumayelo engayivayo kwasekuqalekeni. Amen. Le ntshumayelo ayitshanga nayiva kwasekuqalekeni ithini le ntshumayelo? Ukuba sithandane. Unobangela uThixo akayifuni into kuwe ngakunikanga. Into yoba athi deposit His love uThixo. Into ekugqibeleni ufuna sithandane. Amen. Jesus. Simthande umzalwane ngothando esithandwe ngalo. Hey, my God. Ngoba ungenathando lukaThixo awuzukwazi umthanda umuntu. uThixo unika i-capacity kuqala athi deposit His love and then ngenxa yoba imfana uThixo seyikhona kuwe kuba lula umthanda umzalwane wakho. Amen. Jesus. But John 13 umvangeli ufuna verse 34 bawuthini Yesu. Verse 34. Yes. Ndilimisele umthetho omtsha. Nakho umthetho omtsha bazalwane xa uthe wazalwa nguJesu
sishiywe nomthetho njengoba sithini sithanda. Qhubeka ungaqini. Njengoko ndinithandileyo nina. Yeva nithandane njengoba nami ndithe ndinithandileyo. Oh my God. Utsho Yesu. Ewe. Ukuze nani nithandane. Ngayo le nto bayakwazi bonke ukuba ningabafundi bam. Bazalwane, iBhayibhile lakho nelam lithi uba ubani uKristu sidalwa esinjani esitsha. Lithi into ezindala zidlule ne kwafika esinjani esitsha. Ndiqathula ile ndawo ke pha ethi bonani ke. Bonani ke. uThixo wenza into emfihlekweni kodwa iveze uhleli. Nkosi yami. Bonani ke. Zonke izinto zakhe zisuke zathi zatsha. Ngoba isithi nithandane kuthiwe ngale nto kuyawuthini sisibafundele. Ngayo le nto bayakwazi bonke. Yeyiphi into le yokuba nithandane ngendlela uYesu amthande ngayo. Ithi ke ngoku bayakwazi bonke nolothando elithandana ngalo okokuba nina okunene ningabafundi bakaKristu. Hey Nkosi yami. Apha emhlabeni funeka siprove point